Ari ambuye naira naine naira naine tapumulire kuno mwana we tapumulire kuno iweyo tsamira muru mwana we mwana iwe choyambirira tikulandireni pa programu yathu ino. Pa programu yathu ya lero muli ndine m'bale wanu Vinjero Gondwe kuchokera ku mpingo wa Khristu Area 36 ku Lilongwe. Komanso ndi m'bale wanga pano. Ine ndine Namanika Malunje, ndine mmodzi mwa alaliki mu mpingo wa Khristu, ndimakhala ku Mitundu ku Lilongwe mmodzi mwa Msanduliza. M'bale wathu Kamalunje. Yeah. Takulandirani. Zikomo kwambiri. Sitidziwa ku kwa Msanduliza kutsopano kuti kuli morani. Hayi kumeneko kuli bwino. Eti. Hayi kwabwino ndithu. Yeah. Kaya sitidziwa ntawuni ntawuni mnthawi zonse makhala mabwino ndithu. Akuti lodi akuti ayi ukumaliro akachilika amafumiro nyamula. Yeah. Kuti muzikhala mabwino. Zikomo kwambiri. Yeah, pa tsiku la lero m'bale wathu Kamalunje tinaona kuti khalenso limodzi pamene tikupitirizabe kumaphunzira maphunziro osiyanasiyana okudza moyo wathu wa uzimu. Yeah. Tudziwa tili mu zipembedzo zimene muli zinthu zosiyanasiyana zimene zikuchitika, zimene nthawi zina anthu amakhala ndi mafunso. Kuti bwanji izi zikuchitika kapena bwanji ife tikuchita izi pamene awa sachita izi. Yeah. Nthawi zina ndi bwino munthu amakhala ndi mafunso oti mu chipembedzo. Yes. Kuti kodi zimene tikupangazi zikuchokera pati. Mama ka munthu akafunsa kuti zikuchokera pati amafuna zifunsa afuna kutanthauza kapena zikhala kutanthauza kuti kodi Baibulo limati chani. Yes. Osangoti kuti zikuchokera pati potengera maganizo ayi. Ayi. So lero paphunziro la lero tifuna tikambekonso paphunziro lina limene anthu amakhala ndi mafunso mama ka paphunziro lokudza Easter. Yeah. Tudziwa tikuchoka kumene Easter yadutsa kale pakati pathu. Yeah. Koma mbeno ndi chinthu chofunikira kuti tichidziwe kuti kodi tikakamba Easter Baibulo limati chani. Chifukwa anthu ambiri amakhala ndi mafunso bwanji inu simupanga chikondwerero cha Easter. Yeah. Bwanji inu mumapanga chikondwerero cha Easter. Makamaka kusiyana kumeneku kumapangitsa mafunso zimene zili zinthu zosangalatsa. Ifa munthu akamafunsa zinthu za Baibulo ndiye amafuna adziwe kuti kodi zoyenera nziti ndipo zosayenera ndi ziti. Yes. Tikakamba za Easter kodi tikati Easter ndi chani? Zikomo kwambiri. Akamati Easter ndi mwambo umene anzathu azipembedzo zina anawukhazikitsa ndi cholinga choti azikumbukira kufa, kuyikidwa m'manda ndi kuukitsidwa kwa Ambuye Yesu. Pamwambo umenewu pamachitika zinthu zosiyanasiyana ndithu makamaka potengera mmene mwambowu adawukonzera. Ndi mwambo umene umachitika chaka chilichonse, koma chaka chilichonse pamene upangidwa mwambowu umalunjika mwezi wa Epulo. Zimangosiyanako pang'ono ndi mmene anawupangira mwamboja wa Krismasi. Yeah. Paja mwambonso wa Krismasi umachitika chaka chilichonse, koma umachitika mwezi wa Disemba. Yeah. Komanso mwambo umene wa Krismasi umakhala ndithu ndi tsiku lake ndithu li 25 Disemba. Yes. Koma mwambo wa Easter umachitika mwezi wa Epulo chaka chilichonse, koma mwina amangosintha ndi masiku. Yeah. Mwina ndingofuna kuperekapo chithunzithunzi cha mmene mwambowu ukakhala kuti ufuna uchitika umayendera. Yeah. Mu Sabata kapena mu wiki imene wavomerezedwa kuti mwambo umene uchitika umakonda uchitika makamaka kuyambira tsiku lachinayi. Tsiku limeneli mwambo umene umayamba ndi dongosolo la anthu amene alowa mu gawo limeneli amayenera kuti asambitsidwe mapazi kapena kusambitsana mapazi. Chimenechi amapanga ndi cholinga choti ati kudziyeretsa kuti pamene ali kulowa mu dongosolo limeneli akhale atayeretsedwa. Ndiye chifukwa amapanga mwambo wa kusambitsana mapazi. Sikuti chimenechi adangoganiza kuti ife tizipanga zimenezayi. Yeah. Koma adawerengaponso m'buku lathu lopatulika Baibulo poyang'anapo chitsanzo china chimene Yesu ali pa dziko lapansi pano adapanga. Tikamawerenga m'buku la Yohane chapter 13 tiwerengapo ndime zochepa koma ndingofotokozera chimene chimachitika pamenepo. Yeah.
mu Yohane chapter 13 tiwerengapo verse 4 ndi 5 kenaka tidzabweranso pa verse ya 13. Pa verse ya 4 akuti ananyamuka pa mgonero navula mala yake, ndipo mmene anatenga chopukutira anadzimanga mchiuno. Pomwepo anathira madzi msambidwe nayamba kusambitsa mapazi ophunzira ake, ndi wapukuta ndi chopukutira chimene anadzimanga nacho mchiuno. Verse ya 13, inu munditcha ine mphunzitsi ndi Ambuye, ndipo munena bwino, pakuti ndine amene. 14, chifukwa chache ngati ine nda Ambuye ndi mphunzitsi ndasambitsa mapazi anu, inunso muyenera kusambitsa na mapazi wina ndi nzake. Yesu ali pa dziko lapansi ali ndi ophunzira ake, inakwana nthawi imene amapanga mgonero. Ndi akuti Yesu ananyamuka pa mgonero atatenga chodzimanga mchiuno, ndipo kenaka anawauza ophunzira ake kuti afole chifukwa ali wokonzeka kuwasambitsa mapazi. Ndiye adawasambitsa mapazi ophunzira aja, ndiye adawauza kuti pamene ndikusambitsani mapazi, koma inu pamene mumanditcha ine Ambuye, tsono ndachita zimene zomanso ndili mphunzitsi wanu. Ndiye monga ndachitira inu izi, inunso musambitsane mapazi wina ndi zake. Ndiye iwo amene anakhazikitsa mwambo umenewo wokamba za Easter anatenga chitsanzo potengera buku limeneli. Choncho tsiku limeneli lachinayi limene kumakhala kuyamba mwambo umenewo, chimene chimachitika ndi kusambitsana mapazi. Tsono mwambo umenewu umakhala ndi masiku angapo. Ndiye popitirira ndi mwambo umenewu ndeti tikukamba za tsiku lotsatira limene ndi lachisanu. Tsiku limeneli lachisanu amalitchula kuti lachisanu loyera chifukwa chakuti aligwiritsa ntchito cholinga chiti chimenechi. Zomwe zimachitika mu tsiku limeneli, nthawi ya masana amati ayenda ndi amati njira ya mtanda. Ndiye akayenda njira ya mtanda imeneyi, ndiye kuti amakhulupirira kuti nthawi ya lachisanu limeneli ndi pamene Yesu anafa pa mtanda. Ndiye akachita mwambo umenewu masana, madzulo amakasonkhana ku nyumba yawo imene amapempherera kapena kuti ku chalichi. Ndiye kumeneko kumakachitika mwambo wa maliro, poyerekeza kuti Yesu ndili wamwalira ndiye akuchita mwambo wake. Amafika paja ndithu poti mwina kupanga kabokosi kake poyerekezera kuti menemo Yesu atanimo wagonamo. Ndiye akachita china chilichonse ngati mwambo wa maliro, nachita chilichonse ngati kuti Yesu nthawi imeneyi wayikidwa m'manda. Zimenezi zokuyenda ndi njira ya mtanda anatengerapo chitsanzo m'buku la Yohane chapter 19, makamaka tikawerenga pa verse yake ya 17. Ndipo anasenza mtanda yekha natuluka kunka ku malo otchedwa malo abade, amene atchedwa m'Chiheberi Gologota, kumene anampachika iye, ndipo pamodzi ndiye awiri ena, chauko wina chauko, koma Yesu pakati. Tsiku limeneli lachisanu kuti azipezeka kuti ayenda ndi njira ya mtanda, amayerekezera kuti Yesu adachita diso zingaziti zimenezo. Ndiye amafuna deye achite monga mmene Yesu sanatani anachitira. Ndiye chifukwa chake tsiku limeneli pamakhala njira imene ya mtanda. Timaona anthu akuseza mitanda amatengera kuti Yesu adachita diziti zimenezi. Choncho tsiku lachisanu popitirira ndi mwambo umenewu, masana amachita zimenezo zoyenda ndi mtanda, ndipo madzulo wake ndipena amakachita mwambo okhudza maliro amenewa. Ndipo amatsimikiza kuti pakutha lachisanu nditi Yesu wayikidwa m'manda. Anthu amene adawalola kuti kapena kuti atenga nawo gawo lolowa mwambo umenewu saloledwa kuti adye nyama tsiku limeneli, makamaka poyerekezera kuti amakhulupirira kuti ndi tsiku lachisoni. Ndiye amatengera ngati kuti nyama ndi chakudya chimene anthu amachifuna pa nthawi ya chisangalalo. Ndiye sayenera kudya nyama pamene ali pa chisoni chakuti Yesu atani wafa. Choncho tsiku lachisanu mwambo umakathera ku chalichi pamene akuchita mwambo wa maliro ndi kukhulupirira kuti Yesu wayikidwa m'manda. Chisoni chimene ali nacho nthawi imeneyi chimalowetsanso ndi tsiku lotsatira limene ndi Saturday kapena kuti loweruka. Ndiye kuti loweruka amakhala kuti aliyense ali osakondwa chifukwa chakuti Yesu atani adafa ndipo adayikidwa m'manda. Pamene loweruka lupita kumapeto,
kukangokhala kuti tsopano loweruka latha ndi alowa tsiku lina lija la tsiku la Sunday ya tsiku loyamba la Sabata ndiye tsiku limeneli amakhulupirira kuti lero Yesu atani wauka. Ndiye kuti tsopano chisoni chimene anali nacho choti Yesu anafa chimakhala kuti chatani chachotsedwa. Ndiye kuyambira pamenepo amakhala ndi kukondwa kukondwerera kuti Yesu atani wauka kwakufa. Amazilengaso zimenezi pa buku ili la Mateyu chapter 28 tiwerengako kuyambira verse 1 akuti ndipo popita dzuwa la Sabata m'bandakucha tsiku lakuyamba la Sabata anadza Mariya wa Magadala ndi Mariya winayo kudzaona manda. Ndipo onani panali chivomezi chachikulu pakuti mngelo wa Ambuye anatsika kumwamba nakankha kukunkhuniza mwalawo nakhala pamwamba pake. Kuonekera kwa ena kunali ngati mphenzi ndi chovala chache choyeretsa ngati matalala. Verse 4 ndipo ndi kuopsa kwake alondawo ananthunthumira nakhala ngati anthu akufa. Tibwera pa verse yake ya 8 ndipo iwo anachoka msanga kumanda ndi mantha ndi kukondwera kwakukulu nathamanga kukauza ophunzira ake. Panali azimayi ena amene mamawa tsiku loyamba la Sabata anapita kumanda kuti akaone manda a Yesu. Ndi akuti kumeneko anakaona kuti kuli mngelo amene anazindikira anthu awa bwere kudzaona Yesu kuti ali m'manda. Ndiye mngelo anawuza kuti ayi Yesu atani wauka. Ndiye bwerani mudzaone kuti mu Yesu mulibe. Ndiye anakuonadi kuti mulibe. Ndiye akuti pa nthawi imene anali ndi mantha akulu komanso ndi kukondwera kwakukulu kuti Yesu ndi watani wauka. Ndiye iwo amene amapanga Easter lero amakhulupirira kuti tsiku loyamba la Sabata ndi limene Yesu anauka. Kutengera mawu amenewa ndiye amakhala ali kukondwerera kuti Yesu atani wauka. Chikondwerero chimenechi chimafikira mpaka na tsiku la Mande kumene kumakhala kumapeto kwa mwambo umenewo. Choncho mwambo umenewo okumbukira kufa, kuyikidwa manda ndi kuukitsidwa kwa Yesu ndi kumene amakutcha kuti Easter. Choncho mukafunsa kuti kodi Easter ndi chani, ndithu ndi mwambo umene anawupanga anzathu azipembedzo zina chifukwa cha cholinga chimenechi. Titokoze foma tipatsa ndituka chithunzithunzi. I think zambiri zimene zafotokozedwa anthu ambiri ali nako ndituka chithunzithunzi komanso mwakumbutsa. Ndithu kuti izi zimachitika motere komanso tikuona zinthu zina zimene amachita anthu apotengera zimene amaziona mu zipembedzo zosiyana. Koma china pamene mafotokoza mnazakamba za mwezi wa April. Mwenda zakukumbukira bwanji akukamba kuti chisangalalo chimene chindochitika mwezi umene wa April. Pali chifukwa zikomo kwambiri kuti zichitika mwezi umene ungakhale masiku amasendasenda koma pali chifukwa chani chimene chinapangitsa kuti mwina mwezi umene udzibwera mwezi amene chisangalalo chimene chidzabwera mwezi umenewo. Zikomo kwambiri. Mpingo utayamba tsiku la Pentekoste mu mzinda wa Yerusalemu tikamba za mpingo woona umene Yesu analonjeza pa Mateyu 16:18. Pakupita mkati mwa zaka za 300 AD unadzapezeka kuti mpingo atsogolera usokoneza. Ndiye tsopano mu nthawi imeneyi amadzaphatikiza mawu a Mulungu ndi chikhalidwe. Chifukwa cha chimenechi adadzapezeka kuti panali akunja ena amene anali ndi chikhulupiriro chomakondwerera Mulungu wa nthaka ndi Mulungu wa zokolola. Ndiye zimenezi akunjawo amadzapanga mwezi wa Epulo. Ndiye atsogoleri a mpingo chifukwa chofuna kuti awakope aja ndiye kuti adalola kuti pamene aja abwera mu mpingo awauze kuti mwambo umene muchita musutiza tani tizapanga. Ndiye akunja aja anadzalowa mu mpingo ndiye mwambo umene amachita uja adawulowetsanso mu mpingo. Ndiye kuti tsopano mwambo umachitika kuti akondwerere kapena kuti kuthokoza Mulungu wa nthaka kapena Mulungu wa zokolola. Ndiye chifukwa aja amadzapanga mwezi wa Epulo ndiye kuti ajasana kuti tizipanganso mwezi omwewo. Koma chimene anachita atsogoleri a mpingo anawadandaulira kuti bwanji tingosintha cholinga kuti tisamapanganso chifukwa cha chimenecho koma tizipanga chifukwa choti tizikumbukira kufa, kuyikidwa manda ndi kuukitsidwa kwa Yesu. Ndiye m'malo mwake zinthu zinavomerezedwa kuti mwambo uzichitika koma tsopano angosintha cholinga koma chimene sanachisinthe ndi mwambowu komanso ndi mwezi wa komanso anadzatapirako chikhulupiriro chawo makamaka potengerapo zina zimene Ayuda ankapanga pa mwambo uja wa Pentekoste. Chifukwa Pentekoste imadzachitikanso mwezi wa Epulo potengera kuti ndi nthawi imene zokolola zimakhala kuti zacha. Ndiye Ayuda amadzatengako zipatso zawo zoyamba ukalemekeza nazo Mulungu. Ndiye pophatikiza zonsezi zinawakakamiza kuti azipangabe mwezi umene wa Epulo. Choncho
mwambo umene umachitika kamodzi pa chaka koma ndi cholinga chimenecho. Okay. Choncho mukafunsa kuti n'chifukwa chani amapanga mwezi umene wa April, yeah. chifukwa chake ndi chimenecho. Tikuona ndithu I think pamene mwatithandizira kuti mvetsetse chonoli zinabwera mu chipembedzo chifukwa chonena kuti anthu amafuna kuphatikiza chikhalidwe ndi chipembedzo. Ndipo kuti anafuna kuziphatikiza zinthu zimene zinapeza kuti zakulanadi zakalezisanuka zinthu za chipembedzo tsopano. Koma tikati zone zinabwera pambuyo pamene mpingo utatani kale utayamba kale koma chamakirani dating pamene mufotokoza kuti zimezi zimabwera. Nthawi zina mwina munthu amatokhalabe ndi funso lonena kuti Easter kapena mwina amapezeka pena pake m'Baibulo ali mu Baibulo. Funso labwino. Kuti omvera amvetse bwino. Titengere mmene mabaibulo athu achichewa asinthira. Mabaibulo athu achichewa tikhoza kutengera kuti limene limatchedwa kuti buku lopatulika lakhala ngati baibulo limene lokhazikika. Koma pamwamba pa buku limeneli mabaibulo asinthidwa. Lero timapeza ayi pali buku lopatulika, ayi pali chichewa cha lero, ayi pali chinyanja, kusintha-sintha buku loyera zapachitika choncho. Kusintha-sintha kotere kusunachitike mabaibulo athu okhachichewa komanso ngakhale mabaibulo achingerezi. Ndiye mabaibulo achingerezi mabaibulo okhazikika maversion oyambirira mmenemo mawu akuti Easter mulibe. Koma anapezeka mawu amenewa pa nthawi ya kusintha-sintha kwa mabaibulo pamene papezeka pali Common English Version. Common English Version ndi imene munadzapezeka mawu amenewa okamba za Easter. Koma tikatengera ma version oyambirirawo mawu amene amapezeka ndi mawu oti Passover. Amaja kwamba zokhudza Pasaka. Ndiye kuti pamene amatanthauzira kuti Common English Version ndiyo analakwa kutanthauzira. Komanso ina Gideon iso. Amatanthauzira somorero. Anatanthauzira morero kuti Easter. Koma ndi mawu amene tikatengera version oyambira amene ali mabaibulo okhazikika mumapezeka mawu kuti Passover. I think pamenepo ndikudwale pang'ono. I think tikakamba za version okhazikika tukamba za New King James Version, Old King James Version, American Standard Version. Amene ndithu anatengadi kutanthauzira kuyenera kuchoka ku Hebrew kapena mu Greek kwabweretsa mu English. Ndiye tsono kumeneko ndi amakamba za Passover kapena kuti Pasaka. Tutanthauza zimenezi chifukwa mawu a m'Baibulo anatenga kuchokera pa Machitidwe chapter 12 mu verse yake ya 4. Pa Machitidwe chapter 12 mu verse yake ya 4 amanena kuti ndipo mmene anamgwira anamuyika mndende nampereka kwa magulu anayi alonda lonse anayi amdikire iye ndipo anafuna kumtulutsa kudza naye kwa anthu atapita Pasaka. Yakobo anagwidwa ndi mfumu Herode. Ndiye molongoti apitire tukamupha adayamba wamsungitsa kuti amati iduseka Pasaka. Ndiye m'Baibulo lovomerezeka mumapezeka mawu amene okamba za Pasaka. Amene ndi Passover. Choncho mawu akuti Easter mabaibulo okhazikika amene osamapezeka koma amapezeka ma version enawo monga Common English Version ndi ma version ena koma mawu odalirika ndi Passover. I think pamene mafotokozapo chimene munthu obvera chimene ayenera kuti amvetsese ndi chonena kuti mu ma version okhazikika ma version olondola amene atanthauzira bwino mulibemo mawu amene wa Easter. Koma ndi ma version ena ngati Gideon komanso ndi Common English Version imene masuwano zikubwerazi zinachotsa mawu amene oti Pasaka zinayikapo mawu oti Easter. Ndiye munthu akhozonena kuti mawu oti Easter m'Baibulo alimo zona alimo koma version yanuyo sinatanthauze kuchokera ku chiyankhulo cholondola sinatanthauzidwe molondola ndipake mawu alipo koma amene anatanthauza molondola mawu mulibe muli mawu oti Pasaka. Ndipake ma version ola kuti mapeza mawu amene wa Easter mu Machitidwe chapter 12 imene mwine nayi verse yake yani ya 4. Ndipitirize pang'ono. Kunena kuti ngakhale akadati atanthauzira molondola pokamba zokhudza Pasaka kapena kuti Passover. Koma cholinga chimene Baibulo limakambira za Pasaka sichinali choti anthu azikumbukira kufa ndi kuyikidwa manda ndi kukitsidwa kwa Yesu. Pasaka idali ndi cholinga china
moti Yesu asanafe kudali kuti Pasaka idalipo kale. Zimene zikutanthauza kuti Pasaka sinayikidwe kuti anthu ayigwiritsire ntchito pokumbukira kufa, kuyikidwa manda ndi kuukitsidwa kwa Yesu. Ngakhala kadatotanthauzira molondola kuti chimene amapangachi ndi Passover, kuchotsa mawu kuti Easter. Koma tsipanonso cholinga si chimenecho ayi. Ndiyoti pamene tinomvetsetsa choti mawoti Pasika amene agwiritsa ntchito munthu version yolondola adziwe kuti Pasika sakutanthauza zimene anthu amachita koma nomwena munthu akozokhala ndi mafunso kuti nanga amatanthauza yani popeza muti samakamba zakufa, kuyikidwa m'manda komanso kuuka kwa Yesu. Ndi mawu amene afuna kutanthauza kuti chani? Pasaka inabwera chifukwa cha ana Israeli paja anali mu dziko lija la Aigupto. Pamene Farao wachiwiri adawazunza, Mulungu adafuna kuti awatulutse mdziko lija kuti akampembedze Mulungu. Ndiye pamene Mose adatumidwa ndi Mulungu ndi Aaroni kuti akauze Farao kuti anthu anga Aisraeli atuluke mdziko lako, Farao amakana. Ndiye chimene anachita Yehova, anachita naye nkhondo yomapereka miliri mdziko lija chofuna kuti Farao alole cholingachi. Panachitika miliri mpaka pafupifupi 9. Farao sanalole kuti Aisraeli atuluke. Ndiye panali mliri womaliza umene Mulungu anakhulupirira kuti wokha Farao alola. Mliri umenewu Mulungu anakonza kuti ana Israeli onse akapita ku nyumba zawo akatenge mwana wankhosa woyamba akaphe, ndiye akakapha akatenge magazi akapake pa mphuthu za nyumba zawo. Ndiye kuti akatenge nyama akaotchera panga mkati yopanda chotupitsa azikadya mnyumba zawo. Ana Israeli akachita zimenezo, Yehova ayembekezera kuti atumiza mngelo mwa Igupto kuti akaphe mwana woyamba aliyense. Tsono pofuna kuti Aisraeli nkhondo iyi isakawakhudze, ndiye pamene adawauza kuti mukatenge magazi a nkhosa zanu mukapake kunjaku pa mphuthu ya nyumba. Ndiye tsopano ana Aisraeli adakachita chiti? Adakachita zimenezo. Zimenezi Aigupto samadziwa kuti kuchitika zotani. Pakati pa usiku mngelo analowadi mwa Igupto. Atalowa mngelo mwa Igupto, ndiye kuti adapha mwana woyamba aliyense kuyambira mwana wa Farao amene amembekeze kutenga udindo wa ufumu. Yesu anafa. Koma lililonse la Igupto mwana woyamba anafa. Nkhondo imeneyi ndi imene ampangitsa Farao gonja. Kwemeza fika apa ndiye zafika poyipa. Ndi pamene tsopano Mose amayitanidwa ndi Aaroni kwa Farao kuti lola na Israeli azipita. Ndiye kuti mliri umene Yehova adawononga ana oyamba a Igupto, ana Israeli udapitirira. Ndiye otatuluka ndi pamene Yehova Mulungu amawuza kuti ndikupatsani mwambo wa Pasaka uzidza kukumbutsani mmene mwapulumutsidwira mwa Igupto. Mwina tikaonako pa Exodus chapter 12. Exodus chapter 12 tidzawerengako mu verse yake ya 27. Exodus chapter 12 verse 27 akuti mudzati ndipo sembe ya Pasaka wa Yehova amene anapitirira nyumba za ana Israeli mwa Igupto pamene anakantha Igupto napulumutsa nyumba zathu. Ndipo anthu anawerama nalambira, ndipo ana Israeli anamuka nachita monga Yehova adalamulira Mose ndi Aaroni anachita momwemo. Tsopano apa Mulungu akwauza ana Israeli kuti tsono takhazikitsa mwambo. Ana akamaka kufunsani kuti tichite zifa chani, ndiye muzikauza kuti ndi chipulumutso chathu chimene Yehova adakantha Igupto, koma mliri umenewu ifeyo udatipitirira. Ndiye anakhazikitsa pangano limene lokhudzana ndi Pasaka. Ndi ana Israeli chaka chilichonse amakhala ndi nthawi yopanga Pasaka kuti wakumbutse mmene Yehova adawapulumutsira mu Aigupto. Ndiye cholinga cha Pasaka inaliti imene osati kukumbukira kufa, kuyikidwa manda ndi kuukitsidwa kwa Yesu. Zinthu zosiyana. Pasaka kapena Passover yamadutsidwa. Ngelo uja anawadutsa. Akamati akafika pa nyumba ya mu Israeli akaona magazi yake amadutsa. Koma akaona nyumba ya mu Igupto mwana oyamba amatani. Ndithu. Ndiyo titi kamamuona maori Pasakawa si Easter. Ndi zina ndithu. Komanso Pasaka si ifa ya Yesu. Koma kutuluka kwa ana Israeli
pa nkhondo imene mulungu adaponya Adawamenyera Igupto ku Egypt inawapirira. Yes, ya. pamene lupita mapeto tsopano munthu akhoza kukhala kakasi kuti ndikuti Yesu silifuna kukumbukira mwa mtundu lonselo mene afotokozera aziphunzitsiwa Ya. ndikuti Yesu tisakumbukire mwina mufuna unena zimenezo Ayi. kuti Yesu mwina zilero palibe panjira ina iliyonse imene ikakumbukire basi Yesu adadziwa kuti Pasaka imakhudza mtundu umodzi wa ana Israeli. Ndiye tsono Yesu anabwera kudzakhazikitsa pangano la anthu a mitundu yonse. yeah Kodakhala kuti Pasaka ikadalipo lero ndiye ife ikadakhala kuti tsono tikamakatumikira zinthu zonuwaji zoti sizathu chifukwa sinalimo Igupto. sifa Israeli Ya, ndiye Yesu podziwa ichi aliyembekezera kufa imfa imene idzakhudza anthu a mitundu yonse. Ndiye anaona kuti ichi chichoke ndiye kuti kubwere chokumbutsa imfa yake chimene chidzakhudza anthu a mitundu yonse. Ndiye tikamawerenga m'buku la Mateyu chapter 26 Yesu anayika dongosolo la mmene ife tiyenera kukumbukirira. Tikamawerenga buku limeneli akunena kuti verse yake ya 26 Mateyu 26:26 akuti ndipo pamene iwo anali kudya Yesu anatenga mkate nadalitsa naunyema ndipo mmene anapatsa ophunzira anati tengani idyani ichi ndi thupi langa. Ndipo pamene anatenga chikho anayamika napatsa iwo nanena mumwere ichi inu nonse pakuti ichi ndi mwazi wanga wa pangano othidwa chifukwa cha anthu ambiri kuchotsa machimo. Ya, mgonero umene Yesu anakhazikitsa ndi umene umatikumbutsa ife zokhudza imfa yake. Ndiye kuti Yesu tiyenera kumukumbukira pa chimene Yesu anakhazika. Anathetsa Pasaka chifukwa apanena kuti ndipo pamene iwo anali kudya amadya zokhudza Pasaka. Ndiye Yesu anapatulako zinthu zina mkate wapadera kuti akhazikire pangano latsopano. Choncho mgonero ndi umene unayikidwa kuti ife tizimukumbukira Yesu zokhudza imfa yake. N'chifukwa chake muona kusiyana kuti pa Machitidwe chapter 20 verse 7 amanena kuti mgonero uyenera kuchitika tsiku loyamba la Sabata. Pamene Easter kapena kuti Pasaka inkachitika kamodzi pa chaka. Ya. Ndiye kuti pali kusiyana ndithu pakati pa chimene ife tidapatsidwa kuti tikumbukire imfa ya Yesu podya mgonero ndi Pasaka imene anzathu anayisokoneza pomatchula kuti Easter. Ya. Ndiye ife tiyenera kumukumbukira Yesu pokhudzana ndi imfa yake pa mgonero. Choncho akafunsa anthu kuti kodi ndiye kuti Yesu sanayike chizindikiro choti mwina nkutheka samadziwa kuti Yesu adayika njira yoti zimkumbukirira. Ndiye m'malo mwake pofunitsa zimkumbukira adakangopanga mwambo wina. Ya, koma pamene wazindikira kuti mgonero ndiye chikumbutso chokumbutsa imfa ya Yesu ndiye kuti ngati cholinga chawo chimenechi anena kusintha izo kubwera kudongosolo la mgonero. pamene mafotokoza chimenecho ndipatsa maganizo onena kuti pali kusiyana ndithu. Ya. Choyamba Pasaka kapena Easter amene amakondwereredwa tikuona kuti amapanga kamodzi pa chaka kapena amapanga kamodzi pa chaka. Pamene ngakhale anthu amapanga zimenezo taonanso m'Baibulo kuti akhristu sayenera kupanga zimenezo. Zona palibe zoti zipita kunjira mtanda pamene zipanga ya malamulo a Mulungu. Koma ife akhristu anatipatsa kuti tikumbukire imfa ya Yesu. Tikumbukire bwanji podya mgonero. Tikumbukire tsiku loyamba la Sabata pa Machitidwe chapter 20 verse 7. Upanga mkate wopanda chorupitsa umayimira thupi lake lovulala. Chipatso cha mpesa chimayimira magazi amene adakhetsedwa pa imfa ya Yesu. So ndikuti ife ngati akhristu ngati tikakumbukire imfa ya Yesu ndi tsiku lililonse loyamba la Sabata. Osati kamodzi pa chaka. Ayi. Koma tsiku lililonse loyamba la Sabata. Iyayi taona ndithu kuti mwatithandizira pamenepa pakuona zinthu zimene mwina omvera apeza mayankho ndithu. Zitengera kwa omverawo kuti kodi titani fati madziwa kuti akati kuli njira mtanda atamaona kuti chinthu chapamwamba kwambiri. Amaona kuti nimene zili ndithu. Koma tikaona m'Baibulo tikuona kuti ayi mulibemo zimenezo. Sitimakumbukira Yesu motero momwe Yesu timakumbukira pochita mgonero tsiku lililonse loyamba la Sabata. Ayenera kukumbukira ndani ndi osoyera mtima kapena akhristu. Tiyamikire kwambiri chifukwa chakuti thandizira pa phunziro limeneli komabe tidziwa kuti omvera mwina akuzokhala ndi mafunso osiyana komabe atifunsa ndithu palipereka nambala imene mudzatolekeza ntchito. Pa pologalamu ya lero munali ndi m'bale wanu Vinjero Gondwe kuchokera ku mpingo wa Khristu ku area 36 komanso nali ndi m'bale wanga pano. Ine ndine Nambani Kammalunje mmodzi mwa alaliki mu mpingo wa Khristu ndimakhala ku Mitundu ku Lilongwe mmodzi mwa Sanduliza. Kufikiranso nthawi ina Mulungu akudalitseni nonse. Amen. Ati Ambuye naita na ine naita
na ine dzapumulire kuno mwanawe dzapumulire kuno iweyo tsamira mutu mwanawe